Ma ela vera che la zente la denuncia le fabriche de sigarete parché i ga vuo el cancro ai polmoni? Sì, è vero. E che gh'è quei che denuncia i fast food parché i diventa grasi e riscia de morir de infarto? Sì, certo, è successo. Ela vera che gh'è ci denuncia le fabriche de celulari parché i cosi el servel e i fa vegner le malatie? È accaduto anche questo. Perché ti interessa saperlo, Dino? Parché alora mi me ven 8 miliardi da la cantina de Negrar. Perché mai? Par tute le done orende che me so catà in leto la matina, par colpa del so vin.